Наука кунне халалласах Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче вӗренекенсем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ, инженери тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Пултаруллӑ ачасен ӑсталӑхне вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров хакларӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш гимназире тӑххӑрмӗш А класра вӗренекен Владимир Казаков Кванториумра пилӗк ҫул ытла хушма пӗлӳ илет. Ҫак вӑхӑтра ҫамрӑк нумай проект пурнӑҫланӑ. Хальхинче вӑл фанертан палан евӗр кӗнеке ҫӳлӗкӗ хатӗрленӗ. Малтанах ӗҫе ятарлӑ программӑра тунӑ. Унтан лазер станокӗпе пӗчӗк детальсем касса кӑларнӑ. Вӑл эскиз вырӑнне пулнӑ. Халӗ вара хатӗр ҫӳлӗк кӗнекесемпе туласса шанать. Паллах, ӗҫре ӑна вӗрентекенӗ пулӑшса пынӑ. Лазер технологисене вӗренекенсем малтан малтанах пуҫласа ҫакӑн пӗчӗк шкатулкӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак шкатулкӑна касса кӑларма ҫур минут та ҫитет. Ҫакӑнта вӗсем тӗрлӗ детальсене размерсемпе проектировать тӑваҫҫӗ, масштабировать тума вӗрентеҫҫӗ, ӳстерме, пӗчӗклетме. Каярах вара тӗрлӗ гравировкӑсем тӑваҫҫӗ, вӑл сӑн ӳкерчӗксем те пулма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ сӑмахсем ҫырма пултараҫҫӗ. Хай-тек мастерскойне ачасем пиллӗкмӗш класран ҫӳреҫҫӗ. Малтанхи занятисенче виҫҫӗ Д принтерпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ, пысӑк мар япаласем пичетлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек шахмат фигурисем те пичетлеме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗчӗк изделисене пичетлес тесен пире ҫур сехет кирлӗ. Кванториумра ачасем пӗлӗвне тӗрлӗ енпе аталантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та проекчӗсем те кашнин уйрӑм. Биологипе, экологипе, химипе кӑсӑкланакан та нумай. Вӗсем наноквантумра пуҫтарӑннӑ. Пӗрисем ҫут ҫанталӑка сиен кӳмен хутаҫсем тӑваҫҫӗ, теприсем шыв тасатассипе ӗҫлеҫҫӗ тата ытти те. Ачасем ҫавӑн пекех инженери тупӑшӑвне хутшӑнчӗҫ. Унта Шупашкарти 27-мӗш, 61-мӗш шкулсенчи, 44-мӗш лицейри вӗренекенсем, тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кванториумсен ушкӑнӗсем пулчӗҫ. Вӗсен икӗ сехетре кӑсӑклӑ механизм пуҫтарма тиврӗ. Кунта вӗсене программировани, электротехнологи ҫак навыксем ӗнтӗ кирлӗ пулма пултараҫҫӗ, вӗсене вӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем иртни питӗ хаклӑ тесе шутлатӑп. Чӑнах та кирлӗ ачасене. Ачасем хӑйсен талантне кӑтартма пултараҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса командӑсенче, ушкӑнсенче ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, Ачасене наукӑна шкул саккинченех явӑҫтармалла. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисем пурри вара вӗренӗве кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ йӗркелеме май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.